Bravu Engineer Obadia Barongo gukora amonchererio ase abisi ya CDF nigo egati yabamenye benseme yo babere bagwesoke bene nabo yokogokera egetambukirikyo nigo omochori gose manager omunya abakagochoria erigotenenera abisi yo ase baba kogokera ogochoro kwaye Eric Magonji chinga kibaba kwerera okwegena kwaye ase obokoreri ya service yabo erinde konyora obokoreri borobia chinga kechyo boigoni go baba komochia oborai bweta ase ogotakora emirimo yabo oboikirano ase nsemende nigo baba kuruge kurege tindi ase baria baroberetie okorobekana kubwatikana na maunchereria yo abakagokorekana a service yo Obolingo mheshimiwa Barongo mbiye gwakoreta sogochora abantu kabeko bisi lakini mbato kolere gento gaserengiye sababu twale gochio twanyora muntu tayo tokonyora togotebi tubata abana twakorije skuru bataite kolikwa lakini konyora muntu mubuliso mheshimiwa gotokaba tanto maitio igose naro bono ntoma tingo mheshimiwa twagochore tokagenda guchira lakini ntoma itenoro egasi gwatu gwachoreta anta bakore mbachiti gokora obaigete gari bakaranga baikire chikoni bono tutaitotorekera abantu abayari obisi egero kwenda kwaburinga nibwata muchando geto muntu agopokyo gotenga na otora ntwanchete tukagwancha tukakubeke keroga abantu bagagochora bagashangiria lakini antu kwabeta obisi babeta abantu abari batatokonye sabu okokwana no muntu tatamaite ngenta koro tigabono abangina bagaiga batagete konyora abantu orabeka ari obisi barabakonye nande okonyora buna barabumba bwati ngurukende ngiyo bagokora beka sikoto basa korosa obeka abantu abusaba buntu gotaka muntu tatokonye tega kurete abangina ba mito bikiro gakenya muchumbe congratulations for the employment gwakorete inya eyere boigo onyogo gukane gona nuko batamanga nawo a reflection yabo machoge burabu iteko reflect esenkima mushimiwa tango tebiga bo machoge gwacho tuna abantu 15,989 15,989 members bagocholete out of the ibiyabanda abo gachola abantu 20 whereby tukavuga ngo tokonya bari constituency kandi please whatever you are doing right now nduto no kuombea mema na ando change the reflection no to kwandire iko igento kende kibasa liboni yani mate na omwana muderi kimogoji wacho tamne pie ya machoge mama de pie ya ino niwo ani manager mine manager umacho mama de niwo akoru kweri kimogoji is one man is very transparent na ndiri kitiango tebiga onye kokonya machoge no mushimu Obadia. You must avoid all brokers kwa town ya Kenya. You must avoid all brokers kwa town ya Kenya. Iko tuwari goteba ngambia muna sega si mheshimiwa genda tokora. Gotota ya toga ni miaka 10. Ega azwa kwa jogo turuseria abari mari gotwisanigite. Na bakora maandamano machoge ngima. Kuno mwana uri ominta gotebia abantu bagochorete na bwa abandi. Negasi abasinya. Basewa. Ayinga no muchumbo barusite office. Negasi basinywa. Tiga naende tiga baskende kando kabisa. Mangana maandamano tiga tayo.